Bujur sikataken man Dibata ras ningku lebe turut ermorah ate ras erceda ate i bas kelawesen turang impal kami, turang impalku lah ningku ras seninangku si jenda, mungkin si erbere-bere ras si bere-bere. Bagi si keluarga Sitepu si itadingkenna, tetaplah ipindo gegeh man Dibata, sebab i je ngenca lit pengapulen si tuhu-tuhuna. Jadi sekarang aku berbahasa Indonesia, biar juga silih sama bere-bere tahu tipis-tipis bahwa saya ini, kami memang sama semua yang di depanndu. Tapi biringndu adik bapakku. Jadi, kalau besok kita masuk lagi ke adat Karo berikutnya, di pesta kelian ini harus ada mamaunda di situ. Begitulah dekatnya kita. Walaupun kita baru saat ini bertatap mata. Jadi, kubilang samandu silih sama bere-bere, turut berduka cita. Kalau kita sudah Kristen, banyak-banyak berdoa, mami ataupun ibu di sana sudah tenang itu. Sudah jumpa bersama Bapa, tadi kam bilang kan, Bapa di sorga. Itulah memang tujuan akhir kita. Tapi itulah karena aku memang betul-betul sama mamakndu. Kalau bahasa Karonya nggak ertutur, kami 2 bulan yang lalu VC sama mamakndu ini, yang buat aku semalam sedih. VC, itulah kalau orang Karo. Kalau orang Karo itu maunya famili itu nyambung, bukan putus di kakak ini aja. Lalu saya bilang sama kakak ini, di rumah kami berbincang-bincang, "Kakak, kakak, bagaimana rencana? Sudah di Malaysia kah selama-lamanya? Atau udah lupa ke Indonesia? Maumu gimana, Dek?" Kalau mauku salah satu besok anak kakak ini harus diambil anak beru impalku Sitepu. Mauku kita jangan pisah. Jawaban mamakndu apa? La tampil kita. Nggak mau nanti impalnya sama anakku. Tahu kam yang paling aku sedih? Rencana kakak, kalau kakak meninggal ini kita berbicara hubungan turang ya, aku bilang. Rencana kakak dikebumikan di Malaysia atau di sini? Sampai di situ percakapan kami sama mamakndu ini. Kami dalam keadaan sehat ini. Dan kami memang sering, bukan sering sih, ada beberapa kali VC dan di TikTok mama kan aktif juga. Kami sering berbicara. Sura-suramu, rencanamu gimana, Dek? Kalau rencanaku, di sinilah kam. Biar sekali-sekali aku ke Asam Kumbang ini, bisalah kunampak kuburan kelian bibikku sama kakakku, kubilang. Itulah percakapan kami terakhir sama kakak ini. Makanya semalam gitu kan, aduh, sedih kali aku. Begitu dikirim Abang Pendi sama aku fotonya sakit, berdoa aku untuk mamakndu. Sembuhkan dia, Tuhan. Jadilah yang terbaik sama kakakku ini. Mungkin inilah yang terbaik sama kakak ini. Itu makanya kita semua yang ditinggalkannya harus kuat, sehat-sehat. Mamaunda tinggal di Berastagi. Kalau Tuhan besok suruh kam datang ke Berastagi, datang saja. Pasti kam disuruh Tuhan jumpai aku. Karena aku sama mamakndu ini la ertutur. Satu perut, nenek biring sama bolang biring bapakku. Aku pe bage ngenca ngerana, mejuah-juah kita kerina si jenda, sehat-sehat kerina kita si tadingkenna. Bujur. Ibereken kami man kam anak beru kami Sembiring mergana, anak beru putri kami. Tapi erkiteken kempu kami, sada pe la erjabu. Enda pagi ban balasna. Adi turah pagi sura-surana, jumpa pagi atenangenna. Enda pagi man tambah-tambahna. Persada-sada. Enda susunndu kempu turutan Empat, tiga kali dua, enam, termasuk kam, kela. Udah kami terima ini. Inilah pengalon kami, Pulung mergana, kerna bere-bere, kerna bere-bere kami, beru Sitepu, bebere Pelawi. La lit sepanjang perjuten, tapi enda bagi balasna, maka jenda nari ku si pudi, penadingenken bebere kami enda, sehat mejuah-juah kam kempu ras kela, bage pe kita kerina si pulung enda. Kata si gendek enda nca kubelasken, mejuah-juah kita man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, karena enggo ibereken kesempaten celana kataken apa man silih rehken bere-bere. Ola ndekah kam meraja ukur silih reh bere-bere. Toto terus man Dibata. Bujur. Oke, ya. Ndai enggo kataken kami lebe man bandu kerina. Adi kalak Karo enda, arah nande si ini mehamatna bage ia. Jadi kami kalimbubundu enda, turang mami ningkena lang, adi kami labo mami. Mami diberu mama adi kami jenda. Makana mami ningkena, turang kami. Makana mama man kami kena ngerana bage ia. Man bere-bere kami enda bage. Aku ras mamindu itu, mamaknya adik mamakku. Begitu dia. Kalau tadi mama itu tadi ngomong, dia abang mamindu ini, begitu dia, itu bapaknya. Jadi lima dulu kami, mami kami, nande kami, lit lima, sintua mamakku. Bage ia. Baru yang nomor dua dari Perbesi. Dia mungkin tah nggak sampai sini, jauh kali mungkin. Baru yang nomor tiga itu laki-laki. Itu bapaknya, itu anaknya. Mama kami tadi. Itu mama kami itu. Nah, kami yang mamandu. Kalau dia puang kalimbubu nanti kami nama dia. Begitu dia. Baru yang nomor empat ada di sini anaknya. Mana tadi dia ini? Oh, ama puang kalimbubu kalian. Salah satu nanti kalian ngambil beru Sitepu katanya. Kan udah disediakannya mungkin beru Sitepu itu. Kalau enggak, beru Sembiringnya seharusnya yang ada sama dia. Begitu dia. Jadi, tentu, kami datang kemari ini pun kan karena turut berduka lah, begitu dah. Adik kami ini begitu. Adik kami sungguh-sungguh begitu dia. Kalau aku kenal kali dia, dia dulu sekolah di Taman Siswa ini. Taman Siswa Binjai. Tahu kali dia, dan memang dia pun kalau telepon sama aku, ya seperti itu. Lalap ketawa juga dia kalau sama saya. Jadi harapan kami setelah peristiwa ini, kayak bilang kalimbubu kami tadi, janganlah sempat nanti hilang. Harapan kami memang tetaplah kalian ada, begitu. Kalau nggak kan, aduh, betul, silih, silih kin adi kin silih ning kami sekali. Kam harus memang ingat dua ada silihndu sini. Karena udah kita buat kayak gini ini kan peradatan paling besar di orang Karo ini, silih. Makanya hargaindu peradatan, hargaindu kami, kami hargai kam, begitu dia. Seterusnya pun nanti tetap kita saling silaturahmi. Nah, enda me kap si banci kataken kami man banta kerina, bujur. Masih diberinya kita kesehatan, hari yang baik, hari yang cerah. Jadi, kami kalimbubundu, Sitepu mergana, man kam silih kami, atas kepergian adik kami ini, kam, saya yakin kam orang yang percaya. Jadi, apabila kam rindu akan adik kami ini, kam buka kitab pustaka, Bibel kita, buka Kidung Jemaat, bernyanyi kam, dan serahkan semua kepada Tuhan. Begitu juga kepada bebere kami. di mana kalau Bapak nanti Papi duduk termenung, ajak Papi berdoa dan membuka kitab Kidung Jemaat sama-sama bernyanyi. Karena kata pengapul, kata nasihat yang betul-betul datangnya dari Tuhan. Jadi itulah kami dari Sitepu mergana mengucapkan turut berduka cita. Begitu juga kepada turang kami Beru Sitepu, kam pun harus tabah menghadapi kepergian seninandu, dan kami berdoa kalimbubundu, kam pun tetap sehat-sehat untuk menjaga, mengepkep bebere kami ini. Jadi itulah kata sambutan dari kami. Kami ucapkan banyak terima kasih. Bujur. Kesehatan. Jadi, pada saat ini kita merasa duka karena kepergian ibu di tengah keluarga. Jadi saya cuma bisa sampaikan hanya kata pengingat. Kita harus sadar, kehidupan ini bukan kita yang punya. Tergantung jalan dan waktu yang berbeda. Jadi, bere-bere kami tadi udah cerita panjang lebar, itulah kehendak Tuhan. Jadi, Tuhan itu Maha Pengasih. Ditinggalkan ibu itu karena kasihnya sebenarnya. Nah, kenapa? Karena ibu kita itu tidak sanggup lagi menerima permasalahan yang terjadi di dunia ini. Itu makanya karena kasihnya. Seperti juga macam silih. Itu pun karena kasihnya juga. Karena Tuhan itu Maha Pengasih, nggak mungkin dihukum. Jadi, kesusahan yang terjadi sekarang, landaskanlah kepada Tuhan. Terlebih kita, ya, beragama Kristen juga, ya kan? Nah, itu. Serahkan saja kepada Tuhan. Ikhlas. Yang sudah, sudahlah. Ya, cuman sampai sini cuman saya sampaikan kepada bere-bere kami dan silih kami pada saat ini. Terima kasih. Dari peradaten adik kami, impal kami, Uliana Beru Sitepu. Sendah aku labo senam gue ngerana. Man bere-bereku, bere-bere kami teluna. Anakku, amin gia pagi mulih kam ku Malaysia, anakku. Adi jenda tading Uliana Beru Karo, nandendu, mamakndu, mami minta tolong. Sering-sering pulang ke sini, nakku. Sering-seringlah berziarah ke kuburan mamak sama biring, ya, nakku. Jadi, sama kalian bertiga, mami mohon kalian perhatikan ayah kalian, ya. Karena di samping ayah, mami sudah tidak ada. Selain dari kalian, tidak ada lagi yang mengasihi dan menyayangi ayah kalian, ya, anakku. Jadi sama turangku, aku juga mau bilang, sabar-sabar turangku, jaga kesehatan turangku. Karena masih ada tiga bere-bere kami ini yang belum satu pun berumah tangga. Masih panjang tanggung jawab turangku menjadi orang tua tunggal. Uliana, adekku, Nande Karo. Adekku, sendah. Enggo malem kel atendu, dekku, enggo seh kam ku tanah asem kumbang. Kari iban inganndu i samping bibi nguda, dekku. Mungkin malem kel nge atendu, tapi ceda nge ate kami. Tapi bas ceda ate kami, dekku, tetap nge toto kami si mejile man bandu. Ras toto kami man bere-bere kami tetap si mehuli totoken kami. Kami jenda jumpa jodohna i bas tanah Indonesia, adi banci datna ka pagi kalak Karo sada lagi, adekku. Uliana nande Karo, selamat jalan, dekku, sedakel, dekku, la sekuda ku ngasup, dekku. Sendah kepe wari kesirangenta, dekku. Nderbih nari aku tertima, dekku, agi ku daya ateku. Tapi tek nari enggo kami teran rupa, dekku. Bage gia, dekku. Selamat jalan, dekku. Pasu-pasu. Ngarak-ngarak kam man anakndu, tadingken dolatndu rumah man turangku ras bere-bereku teluna, dekku. Ngarak-ngarak ula percian pertendinndu, dekku. Mindo kel aku man bandu. Gelah sangap pagi bere-bere kami teluna, dekku, mejile pagi jenda nari ku depanna, dekku, aku pe labo gedang ngerana, dekku. Uliana, selamat jalan, nande Karo. Lanai kal kam pagi pece, lanai kal kam pagi mindo lagu, didong doaken aku kakak nindu, dekku. Jadi sendah gingku, selamat jalan gingku, jumpa kam ras nguda, jumpa kam ras bapa ras mama. Aku pe senteng je ngenca beluh ngerana. Bujur melala, yang sabar nakku, yang sabar turangku, sering pulang nanti ke Indonesia nakku. Bujur. Terutama untuk turangku kami. Tabah kam ya, turangku. Memang ini sudah beginilah kehidupan ini, turangku. Jadi buat kam harus sehat selalu. Jaga bere-bere kami ini. Dan kamlah salah satunya pelindung buat mereka ini, turangku. Karena adek kami Uliana sudah menghadap Tuhan. Jadi di dalam kata-kata saya ini, turangku, kami sangat berduka cita yang sedalam-dalamnya, turangku. Sangat kehilangan. Terakhir kami ketemu waktu dia datang di bulan 9 bersama bere-bere kami ini. Kami banyak bercerita-cerita. Dan ini semua menjadi satu kenangan buat saya terutama, turangku. Dan buat bere-bere kami, ya, bere-bere, tinggalkan, ya kan, turangku, harus kam jaga. Itu pesan dari kami. Kalau ada kesempatan, datanglah ke Indonesia untuk bertemu dengan keluarga yang di sini. Jangan sampai putus hubungan kita ya, turangku. Itulah pesan saya. Selamat jalan, dekku. Jumpa kam kari ras orang tuanta, bibi Mengkila, bapa, ras nande nondongta kerina, dekku. Beluh kam kari erberita, dekku. Em pesanna, dekku. Si barem lebe aku ngerana ya, bujur. Kayak mana adek Kaleb ini di rumah gitu? Karena setiap jam 1 pasti mami pulang habis jemput adik, telepon Monda. Setiap hari, asal pulang jemput adik, pasti. Jadi semalam itu Monda berpikir, kalau Ua sama Ngah sama Teddy kerja, adik Kaleb gimana? Itu yang jadi pertanyaan Monda sampai saat ini. Tambah lagi, seminggu atau 2 minggu sebelum Mami jatuh, sepertinya Mami ngasih tanda-tanda sama Monda sama Mami. Tanda-tandanya seperti ini. Dia beli kain yang banyak, ada sekitar tujuh potong itu. Dia belinya melalui online, terus kami bilang sama Mamindu, "Untuk apa, Nda?" "Nggak lama lagi kita kumpul, Dik," katanya. "Kumpul kita," katanya. "Jadi pilih kain yang kau sukai. Apa yang cantik kau Makanya Bunda harap adekndu perhatikan. Yang jadi pikiran Bunda itu aja. Karena tiap hari habis jemput adekndu, pasti dia nelepon. Jadi kalau besok siapa coba? Itu yang jadi pikiran Bunda sampai saat ini. Makanya lakukan yang terbaik. Diskusi dengan Dedi ya. Ya, bere-bere. Itu cuma pesan Bunda. Dah. Selamat jalan turang si Cangcile. Lanai lit pagi si ngata-ngataken permen si talaten, talaten ni merasur dah. Lanai lit pagi dah. Selamat jalan dah. Kataken berita si mehuli man kerina si jena. Mungkin enda tanda-tandana sungkunmu. Kai gelar bolang, ja bolang buniken merenda. Mungkin enda me ia tanda-tandana dah. Bujur. Kam besok tidak kehilangan karena kalimbubundu kami. Kapan besok kam rindu kepada ibu ntah pe kami, ini lihatndu karena tare-tarendu ini. Iya, oke. Karena kam belum ada satu pun yang berumah tangga yang Mama tahu. Jadi, Mama nggak bisa ngasih apa-apa. Ini sebagai tanda Mama turut berduka cita kepada kam. Kam yang paling tua kan? Jaga adekndu, jaga bapakndu. Anak yang paling tua besar tanggung jawabnya, Mas. Oke? Begitu cakap Mama, terima kasih. Terima kasih ya. Di rumah kalian, Sembiring mergana. Kapan besok Ginting mergana rindu, datang dia melihatnya. Ini kalian susun bagus ya. Ah, berekenlah bae. Oh, man enda pe baling e kerina. Tambahanna, lit denga sura-surandu? Lang. Kerna batu si malemna ai enggo ialoken Ginting mergana. Hanya saja, dalanndu ngulih-ngulihi Ginting mergana enda iberekenna guna belanjandu sekolah. Tutus atendu sekolah ya. Rajin belajar supaya ekonomi sehat. Kalau sehat ekonomi, bisa kita datangi semua kalimbubu ini. Ini harus kalian kembangkan, jangan sampai hilang ya. Nah, pese. Nah. Iya, bujur. Sebenarnya kepingin kali Mami bawanya pulang, tapi biar kalian nanti ingat, kami balikkan bajunya ini, kalian simpan. Kapan Mami datang, mana baju mamakndu, nakku? Kamu tunjukkan sama Mami, anakku. Itu ongkos kalian kemari jarah tambahannya, nakku. Itu kalian ongkos naik pesawat tambahannya. Biar datang kalian ke Asam Kumang. Bujur. Dah. Udah bahasa Indonesia aja ya. Wah, Nga, Kaleb, sama Silih. Ini dalam tradisi kan, Mami masih meninggalkan pekerjaan yang belum selesai. Jadi, kalau dalam adat Karo, artinya kurang baik kalau hal seperti ini kami terima. Tanda kutip maksudnya ya, tanda kutip. Jadi, kami semua sudah sepakat, baju Mami sama batunnya, kalau orang Karo bilang, kami kembalikan. Seperti kata kalimbubu tadi, dengan harapan mana tahu Monda ada rezeki atau Mami atau Monda-Monda semua pigi ke Pineng, singgah di rumah, mana baju Mami, Monda bisa lihat. Itu harapan Monda. Oke? Iya. Ya, enggo, anak beru. Enggo. Iya, ai, kam kalimbubu kami Sembiring mergana mulih kam. Kami semua mengucap terima kasih atas nasihat, support, doanya. Kiranya Tuhan yang membalas semua kebaikan, kebaikan Mami, Mama, dan Bolang, dan Kami akan selalu ingat dan kami juga akan sering datang ke sini untuk mencari Mami dan juga mencari hubungan silaturahmi dengan kalian semua. Itu. Iya, enda cakap kami sukut Sembiring mergana. Sekali nari mbue kataken kami bujur man kam kari kerina kalimbubu seh puang kune puang kami. Tuhan si masu-masu perpulungen enda kerina. Bujur. Iya. Kalimbubu puang kami, enda ngkurangi penakit nandangi kita kerina. I bas sangkut ukurndu e pe nangkutken rejeki nandangi beberendu kempundu kerinana. Enda me cakap i bas kami tambahen i bas anak beru Sembiring nari. Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Iya. Iya, enggo banci kam si ngalo perkempun lebe benai dujah nari. Iya. Kam di tengah, ayo, pegang ini, pegang. Oke. Apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, Tuhan kita tetap mengajarkan kita untuk tetap mengucap syukur. Oleh karena itu, saat ini kita bersyukur buat kebaikan Tuhan, buat pemeliharaan Tuhan atas setiap kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Keluarga besar Kor dan juga keluarga besar Sitepu, di sini kami berdiri sebagai sahabat, sebagai teman sejawat, rekan sepelayanan, bahkan anak-anak rohani daripada Kak Uli ini yang dulu ada bersama-sama di Malaysia. Dan ini saat ini kami ada di sini dari berbagai daerah. Sungguh kami sangat tersentak. Tidak ada satu pun yang tidak kaget mendengar berita duka cita ini. Kami tidak menyangka secepat ini kepergian Kak Uli yang kita kasihi ini. Oleh karena itu, kami di sini berdiri mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kami merasakan kehilangan orang yang dikasihi. Kami pun juga kehilangan orang yang kami kasihi. Terlalu banyak mungkin, bahkan banyak sekali kenangan dengan Kak Uli ini. Di antara kami di sini, mungkin tidak cukup waktu untuk berkata-kata kalau kami melukiskan kenangan dengan Kak Uli semasa hidup. Tetapi firman Tuhan juga berkata, untuk segala sesuatunya ada waktunya. Kami sebagai adik-adik daripada Koko Kor dan Kak Uli ini, bahkan juga anak-anak rohani di sini, kami tetap menopang agar Koko dan anak-anak tetap kuat di dalam Tuhan. Sebagai hamba Tuhan, sebagai pelayan, tentu kami percaya bahwa Koko Kor tetap kuat sekalipun mengalami pencobaan yang berat seperti ini. Kami berdoa, kami berharap agar Koko dan anak-anak tetap memiliki pengharapan di dalam Tuhan. Bahwa apa yang terjadi saat ini, bahwa apa yang kita alami saat ini, firman Tuhan berkata, pencobaan-pencobaan yang kita alami tidak melebihi kekuatan kita. Tentu kita dapat menanggungnya di dalam Tuhan. Bahkan firman Tuhan berkata bahwa kematian orang-orang yang benar dalam Tuhan, berbahagialah orang-orang yang mati di dalam Tuhan. Kak Uli ini hanya mendahului kita untuk saat ini. Kelak kita akan bertemu di sorga, di rumah kekekalan. Harapan kami, doa kami, terutama buat adik-adik kami, Henry dan adik-adiknya, tetap kuat ya, Nak. Tetap kuat di dalam Tuhan. Kita percaya Tuhan tidak akan pernah meninggalkan orang-orang yang mengasihinya. Sekali lagi kami berdiri di sini karena kami, kita sependeritaan, sepenanggungan. Apa yang dialami keluarga, kami mengalaminya. Apa yang dirasakan keluarga, kami merasa. Ini Tuhan memanggil Kak Uli ini. Catatan dia di dunia ini sudah selesai. Bahwa buku catatannya sudah ditutup di dunia ini. Kelak, ketika kita bersama-sama di surga, ada satu buku yang dibuka oleh Tuhan kita, yaitu buku kehidupan. Kita percaya nama-nama kita tertulis di situ. Kakak ini hanya mendahului kita sementara. Tunggu giliran kita, kapan kita akan dipanggil. Oleh karena itu, kita yang tinggal sementara ini juga harus mempersiapkan diri bahwa kita akan kelak bersama-sama dengan Kak Uli ini di surga. Tidak panjang lebar lagi kami mengucapkan, semoga keluarga tetap kuat di dalam Tuhan, semangat, jangan pernah putus asa, jangan pernah lemah. Tuhanlah yang menolong Koko dan anak-anak. Tuhan yang memberi kekuatan, bahkan menghibur, memberikan sukacita kepada Koko dan juga anak-anak, bahkan juga keluarga Sitepu di tempat ini. Biarlah Tuhan yang menguatkan seluruh keluarga besar, sehingga apa pun yang terjadi saat ini, di balik dukacita ini, ada sukacita yang besar yang Tuhan sediakan. Demikianlah kata-kata ini yang bisa kami sampaikan. Mungkin ada tambahan dari teman-teman yang boleh menyampaikan sepatah dua kata. Terima kasih. Kawannya dari sebelum dia menikah dengan Kol. Saya menyaksikan dia melahirkan Henry, Ewe, dan juga Caleb. Saya melihat bagaimana dia hidup di Malaysia. Kami selalu bersama dari sejak itu dan dia seorang yang ceria. Saya mau bagi tahu sama semua orang betapa baiknya dia, betapa cerianya kalau dia ada. Suasana nggak akan pernah diam kalau dia ada. Tapi kali ini kau diam, Uli. Kau selalu bilang, "Bi, nanti kapan kita pulang sama-sama ya?" Uli, sekarang kita pulang sama. Tapi kamu nggak pulang ke Malaysia lagi, Uli. Kamu duluan tinggal di sini. Damailah kamu di sini, Uli, damai bersama Bapa di surga. Selamat jalan, dekku. Selamat jumpa bersama Tuhan Yesus. Damailah bersama Bapa di surga. Aku akan mengenang keceriaanmu, dekku. Oke. Terima kasih semua, Tuhan memberkati. Dalam kasih Tuhan, sebagai satu keluarga, mungkin mereka akan sangat kehilangan beberapa waktu ke depan, tapi kami tahu, Tuhan, Kau tidak meninggalkan mereka. Dan kami akan mendengar kabar baik dari mereka selepas mereka meninggalkan tempat ini, Tuhan. Koko Kol tetap berdiri teguh di dalam Tuhan. Henry berdiri teguh di dalam Tuhan. Edward berdiri teguh dalam Tuhan. Bahkan kami berdoa khusus untuk adik kami Kaleb, Tuhan, yang mungkin akan sangat kehilangan ibu dalam hidupnya sebagai anak yang paling kecil. Bapa, kami berdoa, Engkau yang menolong dia, menghibur dia, memeluk dia, kapan dia merindukan ibunya di dalam nama Tuhan Yesus. Bapa, kami bersyukur, Tuhan. Kami tahu kami menerima apa yang kami perlukan saat ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami serahkan seluruh keluarga besar Sitepu juga yang tinggal di tengah-tengah kampung ini, Tuhan. Engkau memberikan mereka penghiburan karena mereka lama tidak berjumpa, dan ketika mereka berjumpa, mereka harus kehilangan untuk selama-lamanya. Bapa, kekuatan baru menjadi milik mereka. Penghiburan daripada Engkau menjadi milik mereka. Mereka tetap saling meneguhkan satu dengan yang lain. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur, Tuhan. Kami tahu Engkau Bapa yang baik dan baik dan baik dan baik. Kami terima kebaikan-Mu dalam hidup kami dan kami lepaskan kebaikan-Mu untuk seisi keluarga Ko Kol dan juga keluarga Sitepu di tempat ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur. Amin. Terima kasih. Perkara itu telah terjadi selama satu minggu. Saya mengucap terima kasih kerana semua orang yang tahu tetap berdoa untuk dia, untuk kesembuhan dia. Tapi kami tetap bersyukur dia tetap memilih bersama dengan Tuhan. Dia tahu Tuhan adalah pelindungnya. Tuhan adalah dasarnya, sebab dia memegang prinsip mengasihi Tuhan dan menggunakan kehidupannya untuk memberkati orang-orangnya. Buat masa ini, dia mau bersama dengan Bapa. Saya percaya dia telah bersama dengan Bapa. Terima kasih buat teman-teman, saudara-saudara, dan anak-anak yang pernah kami mendidik dalam nama Yesus. Terima kasih kepada sokongannya dan dukungan doanya. Terima kasih. Hanya terima kasih saja yang saya sanggup ucapkan. Thank you. Kau melakukan yang terbaik dalam hidupku untuk anak-anak dan kehidupan kami sepanjang hari. Kami rindu, saya sangat rindu engkau. Selamat jalan, istriku yang sayang. Dengar, lain dulu nggak pernah kau dengar. Sekarang kau dengar, kan? Kasih kalian, saudara-saudara yang dari Malaysia, memperhatikan begitu besar kasih kalian untuk anak dan abang kami. Ya, jadi kiranya doa kami, Tuhan membalaskan kebaikan kalian semua. Dan bila nanti kalian beranjak dari Indonesia ini sampai di tanah Malaysia, tidak ada hambatan dan bertemu dengan keluarga tidak kekurangan suatu apapun. Dan ada satu permohonan dari kami keluarga di Indonesia. Bila nanti anak kami ini ataupun abang kami ini kembali ke Malaysia, tolong diperhatikan. Itu kami titip mereka sama kalian di sana. Ya, jadi ini ucapan terima kasih kami sekali lagi. Terima kasih banyak, Tuhan yang membalas semua kebajikan kita di sini. Terima kasih. Iya, man kam anak beru kami. Kuja pa nari ban kami enda? Iya, kepada teman sejawat udah selesai acaranya, teman sejawat, iya. Kami atas nama anak beru keluarga Sembiring banyak mengucapkan terima kasih kepada semua teman-teman yang dari Malaysia. Hanya saja, kalau seri ras percuban-percuban si reh man kalak si deban nina. Ertina enda, ya, kerina si nggeluh pasti mate. La lit sada pe manusia banci ia nggeluh rasa lalap bas doni enda. Jesus pe mate ia lebe maka nangkih ku surga. Jadi, ya, man bandu keluarga, tangis kam ndai, e merupakan sada hal si biasa i bas kita menghadapi hal si bagenda enda. Jesus pe ngandung ia sangana Lazarus mate, bage pe Maria nande Jesus ngandung ia sangana Jesus mate. Tapi ula ia berkepanjangan. Jadi man bandu koko ras anak-anak, boleh bersedih, kita dengarkan. Kalau kita terus-menerus bersedih, itu akan mempengaruhi kesehatan kita dan kita pun juga akan sakit. Jadi relakan ibu di tengah-tengah keluarga yang sudah duluan menghadap Tuhan, agar diberikan Tuhan di tempat yang baik di surga. Seperti ada tertulis di Alkitab, "Saya pergi ke surga untuk menyikapkan ingan, untuk menyiapkan tempat bagi kamu dan akan kembali datang menjumpai kamu," nina. Jadi tetaplah berdoa, minta kepada Tuhan supaya ibu turang kami sekali ningku ndai diberikan tempat yang mulia di sisi Tuhan. Dan perlu juga diingat, kematian bukanlah akhir dari suatu perjalanan, tapi terminal antara guna kita sampai ke surga. Dan kematian bukan lagi merupakan salah satu hal yang menjadi ketakutan, tapi kematian sudah digantikan dengan kegembiraan. Sebab arah kematian ngenca, arah kematian saja kita bisa jumpa dengan Tuhan. Jadi, tambahan bas senina-senina kami nari. Bujur. Tarigan anak beru i jenda nindu, kami dah kam erkite-kiteken pelayan. Pelayan enda, apai kalak si man sampaten, ai dahin kami bage. Jadi, gelahna perdalinen turangku kami, ntah mama kami, ntah mami kami, i ja si kekurangenna, kami enda ai me anak beru. anak beru si bisa-bisa bage. Jadi ula kari tersungkun-sungkun ukurndu, ai maka aku i jenda anak beru. Jadi ntah apai gia kam kari, ula nari kari sungkun nindu aku uga maka kam anak beru nindu. Kami gelah mejile perdalanen senina ras turangta enda i bas penguburenna, ai ndang maka banci kami i jenda. Ai maka man bandu kam kerina kepada keluarga, kami mohon maaf atas kekurangan kami semua anak beru ini. Kirana labo ikurangi kami pemeteh kami. I bas kekurangan kami, kami anak berundu, ai enda kami mindo maaf man bandu, ngkurangi penakit nandangi kita kerina. I bas kekurangan kami pe ula sangkut ukurndu kam kerina kalimbubu kami, Sembiring mergana. Sangkut pe ukurndu nangkutken rejeki nandangi kami kerina anak berundu rikut ras anak beru menterindu. Si kitik pe lampas mbelin, i bas ia ngerehken mbelinna pe lupa ia ngindet. Toto ras pasu-pasundu, ipesehndu nandangi kami kerina anak berundu, gelahna i bas wari-wari si reh enda banci terulin bagenda siban. Hanya saja kami mindo nandangi kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana. Sebagai persinget labo enda kami ngajari kam, gelah i bas wari-wari si reh enda, jelaslah ban kerna alamatndu. Ertina, apai kin biak senina aturkenndu kerna gametndu, labo kami enda kisat nampati kam, tapi gelah lit je indung kami ate kami. Ai enda me sebagai persinget nandangi kam i bas wari-wari si reh enda. Gelahna persinget enda i bas wari-wari si reh enda, kai pe kerja-kerja i rumah, i tengah-tengah jabundu, baik meriah ukur bage pe erceda ate, banci ingan kami erpenungkunen adi lit indung kami. Enda me sitik kata si peseh kami, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Enggo berena kesempaten man banta kerina si pulung jenda, bage pe man kalimbubu kami Tarigan mergana ras Sembiring mergana ras Tepu mergana. Bage pe man pendeta. Jadi, enda kukataken lebe man permen kami. Permen kami, Maria beru Sitepu, Jago Sitepu, Pendi Sitepu, Andres Sitepu, Lius Sitepu. Permen kami, permen bibina, jenda ngerana aku sitik man bandu. Ntah la gia kari pas, enda Dibata empaskenca. Jadi, enda beru Karo Uliana beru Sitepu, bas wari berngi pai pagi 2 berngi ia enggo ngadap man Tuhan. Sebab enggo piga-piga wari ia bas rumah sakit ertambar. Tapi kai nina Tuhan, "Aku nambari kam, nakku," nina. "Aku nambari kam maka sehat penakitndu e," nina Tuhan. Jadi enda permen bibina karina, enda ikhlaskenndu seninandu e ras turangndu e. Ia enggo rembak ras Dibata. Jadi ertoto kam man Dibata, gelah erdeherna, erembakna ia, gelah pelapang Tuhan dalanna ku si surga si senang. Jadi, kami, aku labo beluh bahasa Karo pe labo beluh, bahasa Indonesia pe pasir-pasir, kaleng-kaleng nina bahasa Karona. Jadi, kempu kami dari Malaysia, yang mana kam berteman sama bibikndu Tere? Anak, ini anak Nondong, anak Nondong. Berteman kam arah. Ya. Katanya, bibik Tere, dia nelepon tadi malam, "Mak, Unda Uliana udah bendara Malaysia," katanya. Jadi besok pagi dia udah sampai di Semkumbang. Tuhan yang ngantarkenca. Tapi, nakku, kam, anak permen kami Uliana ini bertiga, sayangi bapakndu ya, nakku. Jangan lupa berdoa sama Tuhan. Serahkan sama Tuhan yang beban beratndu ini. Nah, sayangi bapak ya, nakku, sayangi bapak. Jangan sempat dia terlale-lale guna mikirken mama ini. Jangan nampak mama ini enggak lagi dia rumah, tapi rumahlah bikinndu mama ini setiap harina, setiap malamnya. Ya, anakku? Nah, jadi, Karo pun, kam manggil Karo sama Karo ini, mama Bibi Tere. Nah, jadi kam pun anak kami, walaupun permen kami Uliana beru Sitepu ini udah meninggalkan kam, nakku, anakndu yang bertiga ini tanggung jawabndu, nakku, tanggung jawabndu. Yang kecil ini kelas 3 SMP, kan? Kelas 3. Jadi, terusken, nakku, sekolahndu ini sampai bapakndu mampu yang nyekolahken kam. Ya, nakku? Yang kam udah kerja pun di, apa, i pekerjaanndu. Mana tahu nanti Karo ku Malaysia, kirimken tiket, bilang Karo ini, datang Karo ke Malaysia. Ya, nakku. Walaupun kam bercukacita tinggalken mama ini, nakku. Jadi, aku pe ngataken bujur man bere-bere kami, Bapak Lala, enda. Mi. Sampai saat ini tetap bujur ninta man Tuhan, i bas nusur-nusurna matawari enda pe tetap kita iberekenNa kesehatan guna lako ndungi kerna peradaten kemulihen Unda Uli enda ku taneh Dibata. Si pertama lebe, ya, yang kami tahu, memang, Unda ini berdomisili selama ini di Malaysia. Tapi bagi kami semua, anak dusun Asam Kumbang ini menganggap dia masih orang kampung sini. Jadi, kami juga warga dusun Asam Kumbang ini sangat-sangat merasa kehilangan. Sangat-sangat merasa berduka cita. Jadi, untuk abang kami pun, ya, kami mohon seperti yang udah terdahulu tadi dibilang kalimbubu kita, sabar-sabar. Begitu juga anak-anak kami, sabar. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Banyak-banyak berdoa kepada Tuhan supaya lancar jalan mami kamu ke surga. Saya rasa juga hanya itu saja yang bisa dapat saya sampaikan. Bujur.